Ӟечбур, чебер шаере! Светлани дорын куноын ӧтчаськисько мон, Светлана Кибардина. Мон Светлана Белых. Но мон Светлана Пикулева. Блин. Блин. Одӥг чассэ ортчытэ милемын, ӵошто козэ тододы. Ага. А по новой. Так идём. Ортчытэ милемын. Ӟечбур, чебер шаере! Свети дорын куное ӧтчаськисько мон, Светлана Кибардина. Мон Светлана Белых. Мон Светлана Пикулева. Ортчытэ одӥг чассэ милемын, ӵош трос тунсыкозэ тододы. Куноосынымы тодматомы, тунсыко интыосы вуыломы. Котьма каром но, нырысь мон ӧтисько тӥледды Париже. Муй-вытам вуылӥ Париже, йырам шляпае, парике. Куно мон луи кинлы ке, киям хрусталь чаркае. Муй-вытам вуылӥ Париже, пуксьылӥ бурдоё ӵуж пыже. Мон француз пияшен тодматски, солэн кылыныз вераськи. Луысал ке мынам лобаны бурдъёсы, мӧзмысал-а тазьы мон кузесь ӝытъёсы, ӧтьытэк, косытэк дор палад лобысал. Уез уйбыт мусо тонэн ӵош пукысал. Уй-вытам вуылӥ Париже, вань мынам но отын ни эше. Духиен но монэ пылатъяз, визьмыныз кылыныз паймытъяз. Тодысал ке азьпал питран берганме, верасал, кинлэсь кизили, кин мӧзме, лобысал, утчасал но тонэ шедьтысал. Мӧзмыса улонме бадӟым ик кортнасал. Уй-вытам вуылӥ Париже, ӵукна пал берытски Алнаше. Малы меда сыӵе Париж бордаз кыске? Тани мон отын вал одӥг пол, и эшшо но сыӵе мынэме потэ на. Мон но вуылысал, мыным потэ, Парижлэн, о ведь, та карлэн кыӵе ке но образэз кылдытэмын асьмелэн. Уг тодӥськы, мукет кунъёсын кызьы, но асьме кунъёсын улӥсьёслэн, о ведь, со одно ик яратон, одно ик чеберлык, чебер дӥськут. Соин ик туж кыске. Вераны вань: увидеть Париж и умереть. Мынам сокем ик оло мылкыды ӧвӧл Париже ик вуылыны. Мон пӧртэм интыосы вуылысал, озьы ик Азия палъёсы но вуылысал. Но туж яратӥсько француз кылэз. Parlez-vous français? Кыӵе чебер ведь. Ну, мар тон верад али? Вераськиськод-а француз сямен, шуи. Bonjour. Ну что, дышетӥд-а кылъёсты? Эй. Эй. Эй, месье, мадам кылъёсты сяна уг тодӥськы. Но тани куд-ог удмуртъёсмылы асьмелэн Выль ар азьын малпанъёссы быдэсмизы, и соослы удалтӥз зэмос французъёсын вераськыны. Кызьы меда вераськыны соос, удмурт кылын меда, француз кылын меда. Отын ортчизы удмурт культуралы сӥзем нуналъёс. Пыр-почгес со сярысь вераськыны ми ӧтимы Галина Никитинаез. Куриськом. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь, Галина Аркадьевна. Светъёс. Галина Аркадьевна, мар мугез вал Францие вуылыны? Мар, кыӵе программады вал тӥляд отын? Отын вань институт, со нимаське Институт восточных языков и цивилизаций. И со институтын вань отделение, кудӥз тунсыкъяське финно-угор калыкъёслэн культураенызы но, кылъёсынызы но. Отын вань французъёс, кудъёсыз дышето, шуом, тани Себастьян. Со дышетэ и туж умой вераське коми кылын. Мэри Кайзен, со вераське удмурт кылын. Удмурт кылэз дышетэ, удмуртъёсын тунсыкъяське, и со удмуртъёсъя ик аслэсьтыз наукаен герӟаськем ужзэ но дася. И соос ортчытъяло, мон со сярысь туэ, со тани та удмурт нуналъёсын герӟаськем ужпумъёс берганы кутскемен гинэ тодӥ. Солэсь азьло, удмурт нуналъёслэсь азьло ортчытӥллям ини поръёсын герӟаськем нуналъёсты, марийской нуналъёсты и коми нуналъёсты, и финн-угор нуналъёс. Вот, и соос шуизы, табере милям вот мылкыдмы вань мордваосын кызьы ке но герӟаськыса, мордвалы сӥзем нуналъёсты ортчытыны но, шуэ, милям вот соосын малы ке но кусыпъёсмы лябесьгес. Адӟом ай, эскером, шуиз Ева Тулуз. И мон туж шумпотӥсько, тодӥськоды-а малы? Ева Тулуз шуиз, вот тани та куинетӥез ини финн-угор калыкен герӟаськем нуналъёсмы, таиз кадь умоез ӧй на вал. Поръёсын но умой урод ӧй вал, комиосын но умой урод ӧй вал, но вот таиз котькуд ласянь учконо ке, туж умой мылкыд кельтӥз. И милям но сыӵе мылкыдмы кылиз. Малы ке шуоно, вот маизлы мон синмаськи, мыным туж кельшизы французъёс. Тани шуом, учке ай, со мигрантъёслэн, о ведь, пиналъёссы ини соос Франциын уло ини как граждане. Кыкетӥ но, куинетӥ поколениос но ини уло. Но соос со Парижын но, Франциын вообще улӥсьёслы сокем ик сыӵе лябӟи, ӧвӧл, туж умой, лябыт улыны уг сёто. Тани кыӵе ке но кварталын, мае ке но, то кыӵе ке но, маке но соослы уг яра, яке ужзы ӧвӧл, шуом, ужтэк кылемъёс трос, о ведь, шуом, яке уждунзы ичи, яке дышетскыны соослэн луонлыкъёссы асьсэлэн французъёслэн кадь ӧвӧл. Собере тани Выль ар бере ини, сыӵе ивор но асьме кунын но вӧлмиз, Выль ар уе Парижын 1200 машинаез сутӥллям. И, но вот, и Франциын уло. Францие кошко. Туж сыӵе номыр сярысь сюлэм шугъяськытэк улыны французъёслэн улонзы тоже ӧвӧл. Но соослы мон пайми, соос воксё ӧвӧл йыркуръяськисесь. Туж соослэн сыӵе лябыт сямзы. Ми кӧня пол, конечно, Любовь Петровнаен ми улӥмы ӵош, удмурт факультетлэн деканэныз. И со но француз кылэз уг тоды, мон но француз кылэз уг тодӥськы. Но мыным, быгатӥсько-а, уг-а, но англи кылын вераськыны луиз. И соин ик эн сюлэм шугъяське, англи кылэз тодӥськоды ке, французъёс, тросэз ик ваньмыз кадь ик мыным потэ. Кӧня ми юалляськимы, милем одӥг адями но уг тодӥськы, зырак берытскыса но ӧз кошкы, уг валаськы мон тӥледды шуыса. Елисейской бусыостӥ туж юмшаса, просто синмаськыса быриськиз солы. Берпуметӥ нуналъёсаз ини. И евролы шуизы, тыр каремын вал, о. Ведь Рождество азьын ведь милям со отчы ветлэммы шедиз. И Милям туж со триумфальной, ӟезьыос доры, триумфальной арка доры тубеммы уг поты ни, жадиським, всё равно пыдын сомында ветлӥськиз. И шуисько: «Любовь Петровна, ойдо юалом ай, кытын меда татын матысь остановка вань метро». И кык кузпалъёс. Соос асьсэос Парижын но уг уло, но французъёс, и кузпалыз солэн ветлэм куке но Санкт-Петербурге, соос милемды прямо станци дорозь вуизы. Пока мынӥськомы, то мон верай, ми Россиысь, но ми ӟучъёс ӧвӧл шуса, верай, кытысь, кытын ми, ну, соос Чайковскиез тодо, шуом ини, о ведь, Калашниковез кылэмзы вань, Кулаковаез. И мынӥ ӵожамы, метро доры мынӥ ӵожамы, со уже нылкышно юа ини, вот красиво, кызьы удмурт сямен луоз шуса. Вот сыӵе, и туж, и со нуналъёсты, удмурт нуналъёсты ортчытыку но со туж шӧдӥськиз. Соослы туж тунсыко потӥз, удмуртъёс удмурт кылын верасько шуса. И котькуд доклад лыдӟем бере, котькудӥзлы одӥг-кык гинэ юан ӧй вал, ньыль но, вить но юанъёс луылӥзы. Ну, и соин ик милем но со нуналъёс туж ик кельшизы. Кӧня кузя ваньды тӥ отчы вуылӥды? Ну, Удмуртиысь, зэмзэ вераса, Надя Уткина, Дарали Лели, Любовь Петровна но мон. Ньыль адями. Ну, Женя Бикузин луылӥз, ӧз-а? Ну вот Женя, да, но ми сое, мон ӧй адӟылы ни сое, со, малы ке шуоно, со азьлогес лыктэмын, и со, может, но вал но, мон сое уг тодӥськы бере, со, может, отын аудиториын пукиз но, но собере вот маиз мыным ӧжыт чепыльтӥз, нырысетӥ нуналаз со вал, кин ке но аудиториысь юаз: «Гажано удмурт нылкышноос, чебер нылкышноос, нош тӥляд воргоронъёсты вань-а, ӧвӧл-а?» Малы ке шуоно, одӥг докладчик гинэ воргорон вал, Удмуртиен герӟаськем, Саша, сейчас вералоз, мон сое, со мыным вераське, мынэсьтым докладме лыдӟеме бере, Александр Замятин. Оказывается, со этнография кафедраез быдтэм. И Петербургын кык ар дышетскыса, али Эстониын дышетске, социолингвистикаен тунсыкъяське. И солэн со докладэз но социолингвистикаен вал. Одӥг воргорон гинэ вал. Галина Аркадьевна, та дырозь тӥляд Париже вуылэмды ӧвӧл на? Париже ӧвӧл, Францие вуылэме вал, Париже но ӧй вал на. Ну вот вуылӥды Париже, лемлет малпанзы тросэзлэн, адямиослэн со. Май сокем кыске Парижлэн, маин кыске Париж? Мон уг тодӥськы, кыӵе со адӟиське Париж мукет нуналъёс, огшоры нуналъёсын, но ми ведь Рождество азьын вал. И мон паймыса быри со Парижлэн, французъёслэн со городзэс чеберъямзылы. Со Елисейской бусыос, со площадь Согласия, со пичи-а, бадӟым-а ресторан-а, кафе-а, магазин-а, ваньмыз сыӵе чеберъямын, ну, сыӵе, вот мон шуисько, ӟуч сямен вераса, Париж — это мечта, это сказка, это нечто, что вот синмаськыса быриськиз, но туж чебер, экскурсие но ми ветлӥм. Собере ми одӥг нунал Луврын ортчытӥм, мон аслым ачим уг оскиськы, мон со Джокондаез адӟи шуса. Улэпскын, зэмос Джокондаез адӟи шуса Луврын. Быдэс нунал отын выттӥм. Но отчы аръёсын ветлоно. Ми ведь пичизэ гинэ, люкетсэ гинэ учкимы. Собере потам, ветлӥм Версале. Со прудъёс, со лебедьёс, юсьёс, сьӧдэз но, тӧдьыез но. И ведь ай отын сяськаос сяськаяло на. Турын но вож-вож ай. Отын писпуослэн куаръёссы ӧвӧл ни, кӧня ке куасьмемъёсыз возисько ик на, но, толсуре? Декабре, озьы, бен, ми ветлӥмы туж шуныт, одӥг пол но ми сыӵе, нольлэсь улӥын ӧй вал? А? Нольлэсь улӥын ӧй вал? Нольлэсь ӧй вал, одӥг пол но температура, и собере, ну, одӥг пол но тырдаме ми вылӥяз пыдын тубамы, самой-самой йылаз ик. И соку как раз зориз, ну, милям дӥсьёсмы котмизы, конечно, но со сярысь отын малпаськод на, тросгес адӟем потэ, тросгес, собере ми ветлӥмы Пантеонэ, со туж бадӟым сыӵе собор, и отын улӥяз ватэмын Жан-Жак Руссо, Вольтер, Виктор Гюго, Золя, Антуан Сент-Экзюпери, туж тросэз со француз революцилэн участникъёсыз, кудъёсыз отын быремъёсыз но, кудъёсыз отын со тюрьмаын кадь улэмъёсыз но, но милем веразы, со отын улӥяз, а пыриськод, отын вань Фуко марымез, тани асьмелэн но вань ук Санкт-Петербургын со маятник Фуко, отын со. И соку милем веразы, со кинъёс отын ватэмын, сыӵе тодмо адямиос, соосты потталлязы но одӥг пол, нош ик пырталлязы, нош ик но потталлязы, Виктор Гюгоез ватэмзы бере гинэ всё. Всё, ум ни ысалэ мугоръёс, мед кыллёзы, мед татын улозы шуыса. Ну, тани Света лулӟылэ, кыӵе кылъёс, кыӵе нимъёс шуыса. Дунне культураез кылдытӥсь. Валамон, асьмелы, ну, асьмелэн тунсыкъяськеммы, шуом, Парижен но, ведь, быдэс Франциен но отчы кыстӥськеммы, нош удмуртъёс, пичи гинэ, ичи лыдъем калык, шуом. Маин тунсыко луыны быгато французъёслы? Ну, тани, шуом, со ведь институтын, со, верай ини ук ведь нимыз но, Институт восточных языков и цивилизаций. И отын одӥг, со финно-угоръёслэн культуразы, финно-угор кылъёс, со одӥгез гинэ пичи люкетэз. Отын пӧртэм-пӧртэм, трос мукет улосъёсысь, мукет кунъёсысь, мукет культураез нуллӥсь, мукет кылъёсты дышетӥсь адямиос отын дышетскыны лыктэмын. И соин ик соослы, соосын тунсыкъясько бере, мукетъёсыз но соослы тунсыко пото, видимо. И соин ик мон шуисько ук, тани Надя Уткина шуиз: «Галина Аркадьевна, калык ичигес кадь вал потэ». Но мон шуисько: «Надя, а тон валаськод-а, кытын ми асьмеос вал, кытын ми удмурт кылын вераськимы? Парижын, Франциын вераськимы. Кин тодэ удмуртъёсты Франциын?» А асьмелы кылзӥськизы, асьмелы юанъёс сётъязы. Малы ке шуоно, мон шуисько, со залын ноку но 20-лэсь, 25, 30 адямилэсь ичи адями ӧй вал. Со, шуисько, это нам сыӵе уже данлык сётэ, сыӵе, для нас это такая честь. Со киноез учкемзы бере, «Узы-боры», со француз кылын титръёсыз вал. Ева лыктыса ик шуэ: «Галя, наш вот оператор, который там за стеной, там где-то наверху следил, чтоб фильм был хорошо показан, он, говорит, сказал: „Я счастлив, что я увидел фильм об удмуртах“». Они, оказывается, в чём-то на нас похожи. Вот и мон зэм ик но малпасько, соослэн воксё бадӟымъяськон сямзы ӧвӧл. И мон соин шумпотӥсько, вот зэм ик но соослэн со асьмелэн докладъёсынымы, асьме, милям верамъёсынымы тунсыкъяськемзы, со притворство ӧй вал. Со зэм ик но соослы тунсыко со потӥз. Ми ведь со нуналъёс сяна, милемды ӧтчазы на Любовь Петровнаен, собере Дарали Лелилэн но кымылыз потӥз отчы ветлыны. Ми куинь кузя ветлӥмы на финно-угор дуннеысь егитъёсын пумиськонэ. Нимысьтыз соиз вал ини, 17-а, 18 числое-а, мар-а вал. Отын улӥсь, дышетскись, Парижын дышетскись. Отын Парижын дышетскись эстонецъёс, венгръёс, вот финнъёс ӧй кадь вал отын. И француз егитъёс, кӧня ке адямиос вал. Ми 3-а, 4-а час пукимы, сомында юанъёссы вал. Удмурт культура вамыштэ, вамышъя Европаетӥ. Мар бен табере возьмалом французъёсты татын, Удмуртиын. Озьы, озьы. Тау. Туж бадӟым тау. Тӥлед бадӟым тау ӧтемды понна. Туж бадӟым тау Галина Аркадьевналы, та куномылы, вань делегацилы, кин ветлӥз Париже, тодматӥз удмурт культураен. Но озьы ке но мынам эшшо нимысьтыз тау кареме потэ Брангуртысь песянайёслы, ӵапак соослы луыса Удмуртиын поттэм пыӵал гинэ ӧвӧл, удмурт кырӟанъёс быдэс Европае вӧлмизы. Туж данъяськымон но ушъяськымон, шуысал мон. Ну вот али туж умой пумитало Европаын Silent Wugur группаез, 18-тӥ толшоре тани соос Москваын туж умой кырӟазы, умой пумитазы соосты. Азьпалан Скандинавия кунъёс, туж шумпотымон егитъёсмы понна. Туж каллен учкы вал сюлэмам, шунытэн пыртытон пушкам. Курисько мон утьтон кезьытлэсь шундымес ни. Нош воштӥз толэзь, толэзе вай мыным но шунытэ кузьмалэлюй. Вӧтъёстэ ай небыт туяз бурд улаз. Синмес пытсаз толэзе, вай мыным но шунытэ толэзе. Ай, ай, толэзе. мон данъяськыса верасал Иван Белослудцев сярысь, кудӥз али тани «Сайлент Вугур» сямен ик кылем арын удмуртъёслэсь данзэс утиз ичи лыдъем калыкъёслэн Евровидение конкурсазы. Медаз луы со нырысетӥ. Озьы ке но со возьматӥз нош ик, асьмеос вань шуыса, асьмеос быгатӥськом шуыса, дӥсьтӥськом шуыса, ой ведь. Со зэмзэ но, мон малпасько, туж дуно но туж кулэ уж. Нош али мон дэмласько тодматскыны эшшо одӥгеныз героенымы, кудӥз кема дыр ӵоже улӥз шаермылэсь но кунмылэсь палэнын. Витьтон куатетӥ гимназиын дышетэ вылэм репрессировать карем финн кышномурт Эльмина Петровна Мясникова. Со выжыезъя? Да, выжыезъя со финн луэ, но со 40-тӥ аръёсы татчы вуэмын пичи дыръяз, ас понназ со вераськыса финн кылэз не дышетэмын даже, а, ну, кызьы шуод, умой утемын со кылэз, и соин со вот басьтӥськиз милемыз дышетыны. Удалтэм, сыӵе туж тунсыко дышетӥсен. Со монэ чаклам, учкем, что мынам туж умой вераськыны мон пӧрмытӥсько финн кылын. Ну, мылкыды, ну. Кыӵе ке но вань мынам нимысьтыз, шуод-а, мар-а, финнъёс кадьгес ик вераськод шуиз со мыным. Сыӵе комплимент мыным лэсьтӥз. И, ну, мылкыды малпаз, мылкыды мынам ӝутскиз. Мон солы юрттӥсько но вал, мар но со урокъёслы но дасяськыны юрттӥсько вал. Собере тӥни со шуиз: «Ойдо, мон тонэ Финляндие келяло. Мынам вань отын тодмоосы». И монэ со ыстӥз Суоми шаере, туж кыдёке уйпала. Ылиторньо, пичи гинэ гурт вань отын. Со, кыӵе кар матын со? Со кар, Кеми кар отын вань. Пичи Рованиеми вань, пичи гинэ кар, кытын ке улэ Санта-Клаус, Йоулупукки. Вот со кар но матын, со Лапландия со луэ ни. Мон Финляндие вуылэмын вал ини, школаын дышетскыкум, но со вал одӥг нунал гинэ, и эшъёсыным, дышетӥсьёсыным. Татын мон огнам, нокинэ но уг валаськы, нокинэ но уг тодӥськы. Соин ик секытгес вал. И нырысь кык арнязэ, наверно, мон бӧрдыса улӥ. Сыӵе вот ӝытъёсы бертылӥсько вал но, и сыӵе сюлмы чиге вал, сыӵе кыдёке кошки шуыса. Мӧзмыт, мӧзмыт. Кыӵе аръёс со вал? Со вал 96-тӥ арын мон отчы мынӥ, ну, одӥг ар дышетскон ар, 97-тӥ арын бертӥ. Маиз огазеясез, огкадез вань но, маиз пӧртэмез потӥз? Ну, пӧртэмез соиз дыр, финнъёс урамъёсын коркаоссэс уг пукто. Соослэн нимаз сыӵе хуторен, шуод-а, мар-а, соос пуктӥсько. Одӥг корка дорысен мукет корка уг адӟиськы. Кыдёкын соос уло ог-огзылэсь. Вот. И туж, ну вот сыӵе со, мыным потэ, Европаын со пыӵамын дыр, сыӵе сямъёс, сямъёлъёс, куке, шуом, шуак куное лыктыны уг яра. Вот асьмелэн удмурт гуртъёсын, шуом, йырам мынам лыктӥз но, вот Марья апай доры пырано ай шуыса, мон кутӥсько но пырисько Марья апай доры. Чик но юатэк но вератэк, дораз-а со, ӧвӧл-а. Нош отын одно юаны кулэ арня талэсь азьвыл, яке кык арня талэсь азьвыл. Ну, куноятын озьы ик куноято, асьме доры. Озьы ик куноято, но удмуртъёслэн ӝӧк вылазы тросгес сиёнзы луэ дыр. Европаын вот кӧня адями лыктэ, сомында ик сиён, озьыгес ик сиён сомында ик луоз. Ньыль адями лыктэ ке, ньыль луоз, шуом, прибор. Кыӵе ке но прибор, ньыль кусок нянь, ньыль мар ке но отын сиён, ньыль кусок сӥль, но вот сыӵе. Пӧрасько мар отын, нуналмысь мар сиё? Ну, туж огшоры сыӵе сиёнзы, ну, мон отын уйпалан улӥ бере, туж тунсыко сиёнзэс но мон веръяй, тани пужойлэсь сӥльзэ но мон сии кӧня ке пол, трос пол сии, сое соос лэсьто, сиё вареньеен, варенье лэсьтэмын, кудымульлэсь но лэсьтэмын, но ещё уг тодӥськы, кызьы со. Брусника и... Ну, озьы ик вера. Брусникалэсь лэсьтэм, сыӵе. Туж ческыт, со чырсгес, сыӵе пыр, и сӥлен со туж умой мынэ вылэм. Удмуртъёсын тунсыкъяськизы, а тон отчы вуэмен. Туж тунсыкъяськизы, малы ке шуоно, Финляндиын одно ик радъяло финн-угор калыкъёслэсь нуналъёссэс озьы ик. Соку но озьы ик вал. Соку но озьы ик вал ини, со кемалась уже кылдэмын ини, соослэн сыӵе малпанзы, сямзы кылдэмын. Озьы ик со школаын, со училищеын, кытын ми дышетским, радъям вал сыӵе нуналъёс. Ну, со ӧжыт беромыса, малы ке шуоно, отын соослэн ял карон дырзы тупаз вал со нуналъёсы, ӧжыт беромыса, ну, ми радъям вал мадьяр нуналэз но, удмурт нуналэз но, эстон нуналэз но радъям вал. Вот мон перепеч но пӧрай, пӧраны дышетӥ столовойын ужасьёс. Финляндиысь мон, Финляндие ветлыкым, одно ик вайыны тыршисько кофе. Отын со дунтэмгес но усе. Вот. Туж ческытгес но луэ. Вот, тужгес но тодмо финн кофе. Ой, ческыт зыныз. Вообще, ческыт. Мукет, зыныз ик мукет. Малы ке но зыныз ик мукет. Финляндиын изэм кофе туж ческытэн но умоен лыдъяське. Тани шуо, чорыг лымыен но, чорыг сямын но юо кофе. Озьы, озьы. Оскальня мед вань-а? Созэ ӧвӧл. Кылэмъя гинэ вань, но юэме ӧвӧл. Гуртъёсазы плодоживот возё асьмеосыз? Соос писэйёсты но пуныосты возё, озьы ик валъёссы но, пужейёссы но вань, кытын мон улӥ. Скалъёссэс но вордо, кечъёс но, ожъёс но вань. Парсь вордо-а асьмеосыз? Парсь, ну, вордо, нимысьтыз фермаос вань. Котькуд хозяйствоын тани асьмесен соос уг вордо ни озьы. Нимысьтыз фермеръёс вань, кудъёсыз со ужен выро. Малы ке шуоно, пудо-живот вордон понна туж трос налог тыроно соослы, вот, тыроно, соин ик со чакласа гес шуод-а, мар-а. Скалъёсты но, валъёсты но, озьы ик нимысьтыз фермаосын гинэ куддыр. Нимаз кузёослэн. Нимаз кузёослэн ӧвӧл. Йӧл басьяло магазинысь. Ну, финнъёс, удмуртъёс кадьгес ик шуод-а, мар-а, соос шара уг верало мылкыдзэс, пушказгес возё, туж кема малпасько, туж кема тани кыл кутонлэсь кышкало шуод-а, мар-а, вот удмуртъёслэн сыӵегес ик дыр сямзы. Но асьмеос Россиын улӥськом бере, ми чуть-чуть шаплыгес луим-а, мар-а, ни ӧжытгес. Рекламалы пичи вискареммы бере, эшшо одӥгеныз тунсыко кунэнымы пумиськомы.